A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv deix taux mbuo gorngv taux jiex daaih nyei wuov nzunc wuov orqc. Gorngv taux maiv dungx zoux Tin-Hungh daaih mbuo ganh baaix, fai maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv-louc. Jiex ndaangc mbuo gorngv nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv waac gorngv ร้านเตียน. ร้านเตียน se benx ndau wuov haaix jangx mbuo laanh douz fai diemv douz wuov nyungc waac, mbuo gorngv diemv fai laanh wuov nyungc eix leiz wuov. ร้านเตียน orqc se benx laanh douz fai diemv douz wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh. muoz-doic aac, mbuo gorngv taux zien nyei Tin-Hungh maaih nduqc dauh hnangv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv dungx zoux Tin-Hungh daaih mbuo ganh baaix. Weic haaix diuc mbuo zuqc hnangv nor zoux? Jiez gorn Ging-Sou gorngv taux dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Naaiv norm ziangh hoc mv gaengh maaih mienh, mv gaengh maaih baamh gen, mv gaengh maaih ndiangx maaih biouv, mv gaengh maaih saeng-kuv, yietc nyungc ga'naaiv yaac mv maaih. Naaiv norm ziangh hoc Tin-Hungh yiem jienv nyei, bun cing gorngv Tin-Hungh zoux gorn zeiz nyei saah. Tin-Hungh benx henv haic wuov dauh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, haaix dauh longc buoqc-zaangc orv hlaau koiv nyei wuom, fai longc buoqc-naamx ndorqc lungh? Haaix dauh zorqv lungh ndiev nyei nie-mbung dapv norm tongv, fai longc nziangx nziang mbong, fai longc tin-baengh dangv nziang mbong-aiv? Haaix dauh zaqv duqv zuqc Ziouv nyei hnyouv, fai zoux ninh nyei caangh laangh mienh njaaux ninh? Ninh caux haaix dauh caangh laangh cingx haih hiuv duqv haaix nyungc mengh? Fai haaix dauh njaaux ninh hiuv duqv baengh fim nyei jauv? Haaix dauh njaaux ninh maaih wuonh zaang fai bun ninh hiuv duqv tong nyungc-nyungc jauv? Mangc maah! Maanc fingx se hnangv tongv nyei yietc diemv wuom, yaac funx hnangv yiem tin-baengh dangv nyei nie-mbung. Ninh bouh zuangx koiv-nzou hnangv diqv dien nie-mbung. Meih haih dorh haaix dauh daaih beiv Tin-Hungh? Haih longc haaix nyungc fangx beiv ninh? Miuc-fangx aeqv, zaangc mienh doz daaih, jiem-zaangc longc jiem buang jienv, yaac ciqv nyaanh limc bun. Yiem liepc ndau-beih nyei gorn-ndoqv meih mbuo mv mengh baeqc nyei ziex nyungc ga'naaiv, ninh corng lungh hnangv corng ndo waac mbaeqc gaengh ndie. Ninh yaac corng ndo waac ndau hnangv ndopv-liuh nor. Ninh bun yietc zungv nyungc-nyungc cuotv daaih ei ninh nyei za'eix. Cing-nzengc wuov dauh gorngv, Meih mbuo dorh haaix dauh beiv yie? Haaix dauh caux yie fih hnangv? Bun cing gorngv maiv maaih haaix dauh haih caux Tin-Hungh da'beiv. Maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv Ziouv, maiv maaih haaix dauh haih div duqv Ziouv, maiv maaih haaix dauh zoux Tin-Hungh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Zeiz nyei saah? Jiex daaih wuov nzunc mbuo hnangv nor gorngv orqc. Maiv maaih ganh dauh dongh waac haih zoux Ziouv zoux nyei gong. Ziouv nyei buoz za'gengh henv. Ziex nzunc mbuo nyei deic-bung haanz, mv maaih mbiungc njiec, mv maaih mbiungc-suiv uix mbuo nyei gaeng-zuangx. Mbuo nyei deic-bung mv gunv buangh haaix nyungc huaang, buangh haaix nyungc ngorc nqaai, mv baac mv maaih haaix dauh haih mingh zoux duqv, mv maaih haaix dauh haih mingh zorc duqv. Ziex norm deic-bung nqaai daaih, ninh mbuo hnamv jienv heuc hungh jaa tengx, hungh jaa haih tengx haaix nyungc? Yiem lungh nyei ga'naaiv, haaix dauh haih gunv duqv jienv? Yiem lungh maaih haaix nyungc ga'naaiv mbuo lomh nzoih tengx jienv hnamv mangc gaax. Mba'ong, mba'lingc, mba'hnoi, hlaax, hleix, lungh, yiem ndau nyei ga'naaiv, ndau-ndiev nyei ga'naaiv, koiv, wuom, nziaaux, nyutc. Mv deix zungv ga'naaiv mbuo baamh mienh haih longc. Mbuo hnoi-hnoi duqv jienv nyei, duqv gau mbuo zungv haiz maiv jaaix. Juangv mbuo yaac haih hemx lungh, duih mbiungc mbuo yaac haih hemx lungh, lungh haanz mbuo yaac haih hemx lungh. Mba'ong mbui gamh nziex dien, mba'lingc gamh nziex deix. Mv baac mbuo baamh mienh longc jienv mingh, ngopv jienv mingh. Mbuo mienh gamh nziex haaix nyungc? Mbuo mienh kungx haih gamh nziex daaih gorngv haeqv jienv fu'jueiv mingh, gorngv haeqv jienv yietc doic jiex yietc doic nyei mingh, mv kuv zoux naaiv, mv kuv zoux wuov. Mv dungx bun nyungc ga'naaiv ngaatc oc. Ngaatc jienv nor, mba'ong mv mbui ninh mv bungx guangc. Mba'ong haih piqv nyei, mba'ong haih buov biauv nyei, mba'lingc yaac haih jaamh mienh nyei, buov duqv ziex nyungc ga'naaiv waaic nyei. Mba'hnoi mbuo yaac gamh nziex, hlaax mbuo yaac mv kuv nuqv. Nuqv nor ninh haih japv mbuo nyei m'normh nyei. Hleix mbuo yaac mv kuv saauv, saauv maiv hingh mbuo haih daic nyei. Yiem lungh nyei mbuo gamh nziex nzengc, mbuo haih zorqv daaih baaix mbuo nyei m'normh gorn, mbuo nyei m'normh jou nyei gorn naaiv. Da'faanh mbuo nyei m'normh gorn dangx mingh mun daaih, mbuo kungx laaic zoux naaic hlaax japv zuqc m'normh. Fai aeqv, fu'jueiv ngorc gaengh, mbuo mv oix bun fu'jueiv ngorc gaengh, gaengh haih waaic, yaac la'hluotv mienh. Mbuo mv gorngv weic haaix diuc mv dungx ngorc gaengh, mbuo kungx gorngv, maiv kuh ngorc gaengh, aav dangh m'normh huv. Mbuo mienh gorngv nyei waac se gorngv haeqv jienv fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv gamh nziex jienv yiem. Maiv kuv zoux, Nanv jienv naaiv deix ga'naaiv ziex nzunc mbuo ganh haeqv jienv mbuo ganh yiem. Aengx mv gaux oix zuqc aengx haeqv mienh caux jienv mbuo. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo gamh nziex dongh waac Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv nor, mbuo tiuv daaih gamh nziex zeix naaiv deix ga'naaiv wuov dauh Ziouv gauh yaauc saah. Mbuo gamh nziex mba'ong piqv, mv baac maaih dauh gauh hlo mba'ong, ninh gunv jienv mba'ong wuov dauh. Mbuo gamh nziex mba'lingc haih buov haih jaam mbuo nyei ga'naaiv, mv baac gunv mba'lingc wuov dauh se dongh naaiv dauh Ziouv. Mbuo gamh nziex nyungc-nyungc nyei ga'naaiv, gamh nziex domh nziaaux, nziaaux-jieqv, mv baac gunv yaac zeix nziaaux-jieqv daaih wuov dauh mbuo maiv jangx taux ninh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, gunv naaiv lungh ndiev nyei Ziouv wuov dauh mbuo horpc zuqc gamh nziex yaac taaih ninh. Maaih deix mienh cuotv liuz mv gamh nziex mv taaih mbuo aengx mangc piex ninh. Mbuo hnoi-hnoi longc jienv ninh bun daaih nyei ga'naaiv mv baac mbuo mv zieqv duqv ninh. Mbuo zieqv maiv duqv ninh mv gaux, mbuo corc dorh ninh daaih gorngv doqc. Ga'ndiev ndau nyei mbuo yaac maaih gamh nziex, mbuo gamh nziex naang, gamh nziex haangh sie. Naang naaic mbuo mienh buatc naaic mbuo mienh mv mborqv. Yie buatc naaic mbuo sie jienv waac ndaangc, Meih oix daic yie naaic zuov oc. Mv oix daic gaanv biaux nqoi. Mbuo gorngv liuz mbuo ziouc mingh lorz biaav. Lorz biaav nzuonx daaih da'faanh buatc diuh naang mv yiem nor, diuh naang hiuv waac nyei diuh naang biaux mi'aqv, mv oix daic. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc mv zuqc mborqv aqv. Gamh nziex, zeiz nyei fai mv zeiz? Naaiv mbuo mienh gamh nziex mbuo se daaih haih gorngv cuotv nyungc waac. Mv baac mbuo hiuv nyei za'gengh zien naaic, Tin-Hungh bun leiz mbuo mienh naaic se yiem jiez gorn zeix lungh zeix ndau zeix mienh cuotv daaih. Ziouv bun hatc maaz mbuo mienh, bun mbuo mienh gunv saeng-kuv, nyungc-nyungc hieh zoih yiem mbuo nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic ninh haiz mbuo nyei qiex, haiz mbuo nyei nziaaux, ninh gamh nziex ninh daaih biaux nyei lorqc. Maaih deix mbuo buatc ninh zoux ciouv naaic mv zeiz gorngv ninh hnangv nor. Ninh mv baac gamh nziex mbuo mienh daaih ninh oix zuqc hnangv naaic zoux ciouv nyei weic oix caux mbuo borngz taux hingh. Mv nyiemc suei nyungc eix leiz wuov. Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo yaac gamh nziex. Weic naaiv mbuo mienh se daaih maaih waac-beiv gorngv, dauh fu'jueiv naaiv hnangv naang zuqc biaav nor. Diuc baav mbuo gorngv liuz yaac mv mingh, daaih buatc yiem jienv wuov nyei nor, mbuo mv fungc zoux mbuo zuqc mborqv. Naaiv se hnangv fu'jueiv nor, ninh mbuo beiv taux naang zuqc biaav, dauh baav fu'jueiv naaic mbuo zoux ciouv, mbuo baeng biaav, mbuo oix mborqv mv baac ninh mv biaux, yie wuov zuov jienv bun meih mborqv. Naaiv se benx nyungc naang. Maaih ziangh hoc mbuo haiz jangx oix daic nor, yiem naaic ziex nzunc nyei mbuo haiz mbuo ganh gorngv, liuz mbuo ganh hnamv daaih zeiz aqv, weic zuqc loz-hnoi mienh hnangv naaic njaaux mbuo daaih. Mienh muoz-doic aac, aav dangh mbuo dingh dangh oc. muoz-doic, mbuo gorngv taux maiv dungx zoux Tin-Hungh daaih mbuo ganh baaix. Nzunc baav mbuo baaix nyei ga'naaiv se mv zeiz miuc-fangx, mv zeiz mienh nanv daaih nyei ga'naaiv. Mv baac ih zanc maaih ziex nyungc ga'naaiv mbuo baaix jienv mv baac mbuo mv hiuv. Meih oix haaix nyungc ga'naaiv camv, meih hnamv haaix nyungc ga'naaiv camv, wuov nyungc ga'naaiv se zoux meih nyei ziouv, zoux meih nyei Tin-Hungh. Ih zanc mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv yaac gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo haiz dangx mv duqv, mv duqv hluo dangh haiz hnyouv mv henh, mv duqv zanc-zanc muoqv jienv mbuo haiz mv maaih baengh orn. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh mbuo mienh camv dengh dengh zaangc jienv nyei, zaangc duqv nungv jiex se dongh naaiv aqv. Ziouv gorngv, se meih bun koiv nqaai mingh, bun ndo nyei wuom nqaai, zoux bun koiv ndo nyei dorngx benx jauv, bun zuoqc nzuonx nyei mienh jiex maiv zeiz? Gorngv taux zinh ndaangc, dongh ninh mbuo jiex koiv-siqv nyei ziangh hoc, Ziouv koi wuom, Ziouv koi wuov koiv, maaih wuom yiem jienv nduoh doic nyei koiv. Ziouv koi daaih bun I^saa^laa^en nyei mienh yangh jienv koiv mbu'ndongx jiex hnangv yangh ndau-nqaai nor. Naaiv Ziouv zuoqc ninh mbuo nzuonx liuz bungx ninh mbuo cuotv. Bungx cuotv liuz bun ndaaih, bun koiv cuotv daaih nqenx jienv hnangv loz nor, weic caeqv nqoi, bun nqoi gan ninh nyei mienh caux ninh nyei win-wangv, mv haih juangc dorngx yiem. Mbuo mienh zoux Tin-Hungh daaih bun mbuo ganh zaangc. Zinh ndaangc mbuo gorngv jiex nyei oc, maaih deix nyei Tin-Hungh se ga'sie hlo nyei. Maaih deix mienh nyei Tin-Hungh se m'normh biouv ndaauv nyei, hnengv hnengv wuov. Maaih deix mienh nyei se maaih ziex norm hmien, huin mingh haaix bung yaac buatc. Maaih deix nyei se buoz-zaux camv nyei, huin mingh haaix bung yaac hnangv nzuqc hmien maengx nor. Mbuo mienh zoux cuotv ziex nyungc daaih weic bun mbuo ganh zaangc. Weic naaiv Ziouv cingx daaih gorngv mv dungx zoux yaac mv dungx zaangc. Mv gunv yiem gu'nguaaic lungh nyei, yiem ga'ndiev ndau nyei, yiem ga'ndiev wuom-ndoqv nyei, mv deix yietc zungv ga'naaiv mbuo mv dungx zoux. Se gorngv mbuo muangx yie nyei waac, yie oix ceix fuqv bun meih mbuo mingh benx cin doic mienh. Mbuo samx mangc se gorngv haaix buonc mienh da'faanh buatc ninh hnamv Tin-Hungh nor, mbuo mingh naaic mangc gaax, ninh nyei ong-taaix, ninh nyei douh zong jiez gorn haaix dauh gan Tin-Hungh ndaangc, haaix dauh hnamv Tin-Hungh ndaangc, wuov dauh mbuo ziouc buatc taux gorngv ninh maaih ziangx ninh nyei gorn-ndoqv nyei. Se gorngv domh mienh hnamv Tin-Hungh, fu'jueiv naaic ndongc haaix yaac maaih hnamv Tin-Hungh nyei. Meih maaih 10 dauh fu'jueiv, mv zeiz 10 dauh gan nzengc, mv baac ndongc haaix maaih i buo dauh gan Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih daaih mv muangx, meih mv mangc, meih hnamv taux baamh gen nyei jauv, meih oix bun fu'jueiv gan yaac zaangc zinh nyaanh nyei jauv, meih haaix zanc yaac heuc fu'jueiv mingh lorz nyaanh, lorz nyaanh, mauv zinh nyaanh nyei jauv, liuz zorqv Tin-Hungh patv guangc. Mv baac se gorngv meih benx gan Tin-Hungh nyei mienh, hnangv deix nor yaac baac, ndongc haaix meih yaac zuqc maaih mienh nzipc meih nyei sienx fim nyei norm gorn-ndoqv. Ziouv se benx ndau waac hiuv duqv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ziouv yaac benx ndau waac hiuv duqv maanc sic wuov dauh Ziouv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc ninh gunv jienv nyei. Mv gunv mbiungc-nziaaux, nyutc, lungh ndau, koiv, mbong. Mbuo mienh gomv biauv daaih ndongc haaix yaauc, se gorngv ndau mbaang, ndau biopc ninh ndortv mi'aqv, waaic nzengc mi'aqv, mv duqv aqv. Se gorngv maaih domh koiv jiex laangc torngx daaih, mbuo nyei cie, mbuo nyei ga'naaiv, jaaix nyei ga'naaiv yietc zungv guaatv mingh ndui yietc norm dorngx nzengc. Mbuo nyei cun-ciou, mbuo nyei gueix, mbuo baamh gen maaih nyei mv gunv yuoqv wuov gorng, juangv wuov gorng, i suiv gorng, nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, Ziouv ganh gunv jienv nyei. Mv gunv ih zanc mbuo buatc lungh ndiev goiv yienc camv nyei, mbuo buatc maaih ziex nyungc sic cuotv daaih benx heiv nyei sic, haaix jangx deic-bung waaic nzengc weic haaix diuc mv deix sic cuotv daaih, mbuo mv hiuv lorqc weic haaix diuc. Mv baac Tin-Hungh ninh mangc gauh jangv mbuo. Ninh buatc nzengc nyungc-nyungc. Ninh hiuv duqv mienh, hiuv duqv dorngx, hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic, nqa'haav nyei sic. Mbuo ganh maiv hiuv. Hnangv naaic mbuo nyei gong se oix zuqc bungx dingc hnyouv zaangc ninh. Mbuo ganh mv duqv mingh lorz ga'nyiec nyei zienh daaih baaix. Mv gunv mienh gorngv naaiv buv siou jienv, zoux duqv nyanc zoux duqv hopv, mv baac mv taux mbuo siou, maiv zuqc siou. Zuqc Ziouv se benx fuqv nyei gorn-nyuonh. Mbuo maiv zuqc mingh muangx mienh gorngv, zorqv camv nyungc nyei zorpc zorpc jienv daaih baaix, zorqv camv nyungc nyei daaih ndui zunv norm dorngx gengx ninh, buov hung bun ninh. Naaiv mbuo dauh dauh mienh maaih mbuo ganh nyei Tin-Hungh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei Tin-Hungh, dongh waac yie zaangc nyei caux meih zaangc mv fih hnangv, fai nyungc baav meih zaangc nyei yie oix caux meih zaangc. Mv baac Ziouv gorngv yie nzaeng jienv mbuo nyei, mbuo mv dungx zoux. Se gorngv mbuo mv zoux, mbuo hnamv yie nyei mienh, yie oix ceix fuqv bun meih mbuo mingh ziex doic mienh. Mbuo oix bun mbuo nyei guaax-fun duqv fuqv nyei fai? Oix bun mbuo nyei fu'jueiv maiv caa Tin-Hungh nyei fuqv nyei fai? Mbuo sienx dingc mangc jienv Tin-Hungh wuov bung, maiv dungx zorqv nyeic nyei zienh daaih beiv Tin-Hungh zaangc. Maiv dungx dorh ga'nyiec nyei daaih zoux bun Tin-Hungh nyei mengh maaih uix. Liuz Ziouv oix ceix fuqv bun meih mingh taux 1000 doic. Naaiv Ziouv ganh gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic, se gorngv meih sienx dingc meih bungx hnyouv, longx ciouv yaac baac meih mv bungx guangc Ziouv, meih nanv jienv Tin-Hungh nor, ndongc haaix maaih norm hnoi meih oix duqv buatc. Mv seix mv duqv buatc nqa'haav hingv fu'jueiv wuov seix duqv buatc. Fu'jueiv wuov seix mv duqv buatc, guaax-fun wuov seix duqv buatc ziangx, mbuo mv dungx gamh nziex. Duqv buatc ziangx, zaih dangh nziouv zanc, zungv maaih norm hnoi. Weic zuqc Ziouv gorngv nyei waac se benx zien nyei waac. Ziouv maiv haih gorngv-baeqc. Ziouv yaac mv zeiz gorngv nduov mienh. Ninh gorngv nyei nyungc-nyungc sic oix cuotv daaih zien nzengc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv nyei waac maaih haaix diuc, maaih haaix joux waac dongh Ziouv la'guaih gorngv cuotv mingh liuz baeqc baeqc gorngv, gorngv guangc waac, gorngv zoux mv cuotv nyungc maaih nyei fai? Ziouv nyei waac jouh joux waac cuotv daaih za'gengh zien nzengc. Yiem jiez gorn Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, ninh kungx gorngv hnangv nyungc-nyungc ziouc cuotv daaih. Ninh nyei waac se maaih qaqv, lingh haic nyei waac. Meih mbuo sienx ninh, dongh ninh laengz nyei jouh joux waac zungv zien nzengc. Ninh gorngv oix ceix fuqv hnamv ninh nyei mienh mingh 1000 doic. Ninh oix zioux dongh waac nzorng ninh caux ninh doix-dekc wuov deix mingh buo biei doic mienh. Mbuo samx mangc gaax mbuo ganh, samx mangc gaax mbuo juangc laangc nyei mienh, samx mangc gaax mbuo hiuv duqv nyei mienh, haaix dauh dongh waac maaih hnyouv gan Tin-Hungh nyei mienh, ninh zungv maiv caa Tin-Hungh nyei fuqv. Gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv se mv zeiz zinh nyaanh. Gorngv daaih camv nzunc oc, Tin-Hungh nyei fuqv benx njien-youh baengh orn, fu'jueiv ziangh horngh, guaax-fun maaih banh zeic. Ih hmuangv horh nor, domh mienh hnamv fu'jueiv, fu'jueiv yaac a'hneiv domh mienh. Benx mbuo lomh nzoih juangc jienv yiem, maaih maengc ziangh duqv ndaauv, siouc nyuonh ndaauv, naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nyei fuqv maaih ziex nyungc mbuo zungv saauv maiv zienx nyei. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Maa^li^yaa hinc maa laanh gu'nyuoz, yungz Ziouv Giduc cuotv seix daaih benx baamh mienh, buangh jienv njang-laangc njiec daaih dorh naaiv, weic laaix baamh gen zuiz buangh nzengc. Mbetc^le^hem Mungh nyei singx gu'nyuoz, yiem tin-dorngh daaih bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Mv baac baamh mienh corc maiv zipv ninh, aengx zorqv ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Tov jiex nyei en, jaaix jiex nyei hungh en, naaiv nyungc en zingh baamh gen maiv maaih hnangv naaiv. Ganh nyei maengc yaac maiv korv-fiqv, guangc jienv wuov tin-dorngh njiec daaih njoux. Buangh Giduc mienh gengh orn-lorqc haic, mbuo cingx lomh nzoih ziex bung daaih juangc baaux nzung, ceng mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc, weic Leiz-latc ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix. Zuangx Giduc mienh gengh orn-lorqc haic, mbuo cingx lomh nzoih ziex fungx daaih juangc baaux nzung, ceng mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc. Weic laaix ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.